Któryś powstania, wieczór sierpniowy, zapadł nad Warszawą. Urwały się rozmowy. Z PM-ów i piatów zadzwoniła cisza. Dowódca placówki ledwo usłyszał melodię daleką, melodię urwaną, melodię z pasażem płynącą gdzieś z fortepianu. Echu wolności melodia przygrywa, harmonię tonów dysonans przerywa. To motto natrętne, przesłane z Londynu na dowód uznania dla zbrojnego czynu. Tu mówi Londyn. W audycji dla kraju wojska alianckie wciąż się posuwają. Niemcy w odwrocie. Zdobyto Paryż. Na łuku triumfalnym francuskie sztandary. We Włoszech linia gotów przerwana. Rumunia nie walczy od samego rana. Na dalekim wschodzie potyczki morskie. Stalinowi nadano tytuły doktorskie. Księżniczka grecka poważnie chora. A teraz komunikat generała Bora. W Śródmieściu spokój, ogień granatników. Natarcia Niemców ciągle bez wyników. A Stare Miasto jeszcze się broni. Koniec audycji. Szmer przy mikrofonie. Ręka na gałce nerwowo zadrżała. I nowa stacja swój sygnał podała. Tu mówi Lublin na fali Moskwy. Komunikaty radzieckie dzisiaj doniosły, że zdobyto Zamość, Chełm i Włodawę, oręża radzieckiego pomnażając sławę. W rejonie Sanoka w zachodniej Ukrainie fala wojsk naszych bez przerwy płynie. W Warszawie banda faszystów Sosunkowskiego rozpoczęła powstanie bez rozkazu naszego. Reportaż z Majdanka na zakończenie. Wczoraj ksiądz biskup żałobne pienie wzniósł za pomordowanych Żydów, Ukraińców i innych skazanych. A wojsk radzieckich honorowa kampania złożyła wieniec na znak zbadania. Niech zadrżą w trwodze germańskie katy. Echo Majdanka spłynęło w Katyń. Pomocy wołano i stąd i stamtąd. Racja, spikerze. Śmierć okupantom. Ze wszystkich głośników te same wieści. Nastawmy aparat na falę 30. To Błyskawica. Stacja Warszawy. Brzmi warszawianka, nie chora, krwawy. A słowa spikera to słowa brata. Niech one wstrząsają sumieniem świata. Nic o inwazji i baranowie, lecz o Śródmieściu i Mokotowie. O krwi przelanej, szalonych sercach. O martwych ciałach na skwerów kobiercach. Tu nie ma rozmów, wizyt, negocjacji. Tu seria PM-ów dowodzi racji. Tu nie ma czasu na kłótnie i swary. Ból szarpie nasze skrwawione sztandary. I Polska rośnie na każdej barykadzie. Tu nie ma moskiewskich pionierów. Bo nie oni, lecz my krwią naszą serdeczną wykreślać będziemy granicę odwieczną. Wy co ulegacie najmniejszej groźbie, uczyńcie zadość Warszawy prośbie. Wyrzućcie czołowy chorał audycji. Nam trzeba broni i amunicji. Paryż zdobyty. Vive la patrie, Warszawa czeka. A kiedy my? Skręcona gałka. Zamilk odbiornik. W uszach brzmi ciągle chorał upiorny. I myśl natrętna, co będzie z nami i kiedy pomóc. Wybuch za oknami, wpada łączniczka z meldunkiem w ręce. Na twardzie czołgów
w alejach Niemcy. Wybiegł porucznik ze stenem w dłoni. On swą placówkę na pewno obroni. Padają rozkazy. Za broń, na stanowiska. Nasza zaciętość zaklęta w pociskach. W sercu gorącym, w żelazie stali. Ustąpić z gruzów nam nie pozwoli. Po co się pytać o termin pomocy? Nie pytaj o to dzisiejszej nocy. Odpowiedź drzemie w pomroce, w tygodni. Niech się nad nami dopełni akt zbrodni. Niech dalej mówią, niech dalej radzą. Niechaj się dzielą najkrwawszą władzą. Niech płonie Warszawa pochodni płomieniem. Serc imperatorów ten płomień nie zmieni. Niech krew warszawskich matek i synów zastygnie pomnikiem czerwonych rubinów. Niech brzmi warszawianka i z dymem pożarów. Niech za drut kolczasty nas przyjmie ożarów.